Blessi. Odi mi bali ibri wan blessi. Odi a inyane fuko une Jesus. Amen. This de wan chat bamude ken sami wan pratina nga uno. Amen. Lobi wan. Leki bribi wan. Lobi wan. In den de ide si mi wan te taki no de aten fu opo en begi lobi wan. Ade wan ting fu no fu wi bondul kona wanda u begi. Amen. De man fu gado, de uman fu gado. Mek we bamudak afolak fu gado taki mek we begi. Amen. Lobi wan. Mek we begi giden feti san dena we fesi ekon. Mek we begi giden stranga winti den krasi winti sa dena fesi ekon. Mek we begi gia armude san dena fesi ekon. Mek we begi giden pina den no to de bano to na ini gron tapu san dena we fesi ekon. Isabi den de we yere puru abrade tranga winti so waina ini gron tapu. We yere puru abrade storm na ini gron tapu lobiwang. Da lobiwang sao musudu na pu opo embegi. Amen. De profete de manokos ubemoedig apollo pugado tak mekwi opo embegi. Isabi no eigenlijk ano tefe lomba ka gron tapu sa moro. Mana tefu lom pu suku gado. Suku a aangesek pu gado. Amen. Gado e suku sma. Gado esukusma sawani snap na tapa bres giwan trasma. Gado esukusma sawani dele kwa por beida giwan trasma. Gado esukusma sawani dele kwa por beida gi gron tapu. Salek de sawani dele kwa por beida gi de wan dino sabi gado ete. Amen. Isabi tolwa la gron tapu libe drai o menso sanyep sana ini gron tapu lanti fu konder srepe meke o min bigi mistake libis ma drai bakagi gado libis ma idini o menso tu sani e guabo numang ap kodri ala sortu sani pe gado e drai baka di gron tapu ma ep minanga yu konta pa presi en snapu central to segunu nanga gado pu karna gado di de wang sa e mek de pu tuta gado no rui uit gado e pim rui de uit rui we fosi uit leki pikin pu yu gado e zeker gado ogi pikitap den begi pu no lobiwang. No anate fe lomba ka gon tapu sanimo mano nate fu begi because saide lomba ka gon tapu sani penja gon tapu gudu dak tamawa gambi di storm why ino manganit fa gon tapu sani beto bige begi pu gadu chaken ki ko pu gadu hairstyle sani posi da chakaba hairstyle da giwi sawi abi pa noudo gadu luku de wansa e karna en gadu luku de wansa e krei na entron gi apolak pu gado luku de wansa e begi gi wan pot wan gado eluku de wan sai begi gi de lobby kondre gado eluku de wan sai begi po storm sa de na peche kon gado eluku de wan sai begi gi de situasi gado eluku de wan sai begi gi de nasta gado eluku de wan sai begi Gide wan dino drai de libi ete because gado o kibri minanga yu ma onfananga de wan dino sabi gado ete omdat gado wan kibri de ook toe en gado luku minanga yu if we nemen me de meina in gebed lobby wan no na tempo begi no na tempo libi sanya wan sei te ye luku go na pesi we abwan bel baku sai waktu wi na pesi we taki ya gado kenka situasi ma ep minanga yu no opa en begi fa situasio kenki na minanga yu san gado kari na minanga yu mus begi fasani kenki lobiwang ma epuno teku presi fasanyo kenki no na tempo bamudak apolak pu galo tak na begi mus begi no na tempo bamudak apolak pu galo tak kona presi pu perstal taki begi gine situasi pu galo chakenki kon wesi atori pastudam no wesi so lekti ma mokta sen tak tamara wan bigi sani sadape a no poshalas mo bari Warfana begi minanga yu gado kan brokodoro na ina situasi dati. Gado ka herstella hersan dati. Mat minanga yo kompa pa presi pu begi kard na gado. E pi lomba ka sani lomba ka gronta pu gudu no de. Da wansani psadape. Yino makanit pa gronta pu gudu. A betru bigi kard na gado. Me gado chawa oma kerko na in de situasi. En te de situasi parander te gado chawa ros kontur na in alasani. Da gado o sorgu pu de blessing commit you. No na bemuda ka falak fu gado fu sabitaki make we take we presi en begi lobiwan no na tempo begi tempo karna gado brokodoro en sore glory na ini gron tapu make de wan no drai de libi ete ko sabitak na gado sawe kari na en egi piki tapsani dat dem drai de libi lobiwan dis mi be wan bemuda uno make gado bless uno dem manokos de frauwokos u bemuda afalak tak make den
begi gina situatie en libi ala trasan na wan sei voorlopig en begi karna gado make gado herstel sa abi pu herstel na ini grondtapu na ini wilibi na ini ala presi pu grondtapu make gado cha kenki kon make gado bless uno nanga de bomu da ken suor to disi Jesus lop uno en mi lop uno ook tu nanga lobby pu mastra make gado bless uno